Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kaya't ko ang makasarita ti kapitan nyo dito, Mabalin ka, day? Anya ti bagayo kini Uncle ka umanang. Alangan nga ibagakan ka. Ah, Ulita ka di manin nga ibaga, no adan ni kapitan? Iso, ti kayat ko ang makasarita. aguray kayo nga rod dito barangay haul. Tawagak ni Uncle Kao. Madamdama pa nga umay dayjay. Sige, awagan man nga rod. At dapat nga min papanak. Sayang ti oras sa magmagna. Ala, agtugaw kayo pa nga rod manang. Awaga ko ni Uncle Kao. Hello, apay ngay mawag ka kwaraw. Ang datawa mang sapsapul kada kayo dito barangay haul lang kail. Bakit ka di? Balasang uno ubeng. Damagam to ito nagsango kayo ang kail. Damdamagak no anya ti bagana kada kayaw. Kat si kakano lang ti pangibagaan na. Napintas day tao no saan? Makita yung tumot lang ang kail. Ah, Umay kayaw, takuna na nga kano papanan na. asino ay day tata apurado pa'y. Sige, umayak. Pinusit-sitam mo't day tabagim iti bangbanglaw. Adi ka pa'y nagdigaws. Agdigo sakto no masangok. Ada ngamin ka na tao di barangay hulkat. Ay, kababae no sumango ka anaang dod anabangbangluan. Tilingit ko. Ada ijay bagik iti unag tibadok. Ah, Tibangbanglaw. Ada dito ruwarte badok. Iso ati maangot dakat saan alingit. Bangbanglo. rason tinaang dod atao ti panagras-rason mo. Naa! Nakuntap no, saan ang mabayagan nga aguray ti mangsapsapol kanyak? Nagdardarasan api manaw. Asino nga tati imbaga na amang sapsapol kan kwa na ijay barangay hall. Naimbag abigat yo, kapitan. Siyak ni Fe. Nadamag ko akaadwan a produkto yo dito kat pagay kan mais. Pudno ka di, kapitan? Puno na ta. Ang apay kaday. May sak a buyer iti mais kan irik. No adda ko mamagatang ko ditoy ang mabalin ko apang ipatakderan iti bodega. Kaya't mo asawon, agata ka di tayo. Saan din ang mapan ilako ije ili? Kuma, no adda magatang ko ditoy apagbudigaan kadagiti magatang ko. Mayat nasayat day tatapno asidag ti pagilakwan. Saanen ang masapol nga agar kila iti lugan ang mapan ije ila? Saan ka di nga dalo tim iti igiti kalsada, paray? Damit paray. Apay kaday, no da solar ko iigit ti kalsada. No kayat mo kano nga ilakaw ta pagpatakderan ti bayar iti irek ken maes. Agpatakder iti budiga. Da bayar nga may aggatang ditay. Adda nga ron. May mayaten tapno saanen ang mapandag iti agilako ijay ilay. Nagadayok. Sa bagay, pakiranudan tayo amin, no da bayar iti produkto tayo, paray. Una. Makatulong ka pa'y kadagiti ka baranggam no adda ti budiga ditay. Ay, sige paray. Ilakok ti solar ka, iigit ti kalsada. Nasayaan. Makakwarta ka, makatulong ka pa'y. Napartak di buyer ti irek kan mais. Madama ti patakder na iti bodega na iti asideg da kabadong. Win nga rod mare. Dakkel atulong kadagiti kabaranggayan. Mabalin pa'y nga iso ti manggatang kadagiti produkto da di takabangibang a barangay. Ay, win ang agpaiso. Iso nga agpatakder ditoy. Taad da mabalin na apaggatangan ditoy kan iti kabangibang a barangay. Kaya't asawan day ta, asaan laeng ada tayo ti makaginawa. No di ka pati di takabangibang a barangay. Ahiwin mare. Umasidag ti paglakwan damag. Nagadun ti kwartan pare. May saka pa'y kadagiti trabahador iti ipatpatakder ni Mamfi a budiga. Ay, saan lang matasyak ti nakitrabaho paray, pati ni Kwaraw. Uwang gayam.
Nagtrabaho pa'y gayam di kwarog. Mabit amalpas, tado kami mo't nagtrabaho paray. Ay isambot na kanu nga mahin. Apangikan kadagiti magatang na dayto nagaapay. Adulaki di ti maganan siya na kadagiti magatang na. Takukwa na ti kiskisan. Una ta isupayin ti mang kiskis iti irek sa nailako abagas. Una, tado mo dito ti saan ngagtaltalon. Gumatang da iti bagas, akananda. No aglako dito ni Fe iti bagas. Addan ka inagaw mo nga aglako ditoy. Kasaritak tao, tasyak ti manggatang iti bagas sa lako na. Tasyak mo ti aglako ditoy, Maray. Maray. Kasla iso ti wholesaler. Idinto si kamot ti retailer. Wala kuma, tapno sa anak mo't amaawanan iti sukay, wano customer. Nalakamot siguro akasarita ni Fe. Ibagam asikat ti aglako ditoy. Ngam iso ti mangi-deliver iti ilakom. Wan sa nga agpaisaw, tapno agpada kami nga dapagganansyaan na, Maray. Nalpasan ti budiga ni Madam Fay. At danto aggatang iti maisken irek, tadandanin ti panagaapit iti mais. Maudud iti irek. Dakil at tulong ka da tayo at taga-kabildatan. Ta adan bayar a mismo ditoy. Mayatak mo't iti detang imbagam. Adamot pagdaksan na. Ha? Anya kumati pagdaksan na iti biyang mau, kaanakan. Imbis nga do kumati mga arkilakanyak no mapandagla ko dyan ilay. Awanin dito'y damatang nga ilakaw. Ay, saan aday tati panunutan kaanakan. Pagsayaatan ti kaadwan. Idinto ta pagsayaatan lang mati may sa ataaw. Isumit lang ti pampanunutan, sika lang ti mayranod. Napanunot ko lang mo't saan na balay? Kalalay nga natin naapit mo ama ispare. Adamit abasay paray. Iso na lang daw ang mga minituyang ko akadwa nga agpusay. Masapol nga akadwa nga agpusi iti mais ta mabayag mait. Mangayab ka iti adong ubing. Ibagam atang danam ida. Mangibag katak sa nga agpaiso iti nakasako a mais Taipan ko iti asidag ti pagadalan. Ibaga nga may daagpusay. Una, tayo imbis nga kikinamat da ita kalsada. Mapandalangan makipusi iti mais. Di ada pa kwartada. Hindi adda nituyang ka. Kitkargaan na ti lambana sa mapanagpusi iti tersina. No adda mapan ijay nga awan araramiden na. Kitulungan damay ngagpusay. Kas di ti aramiden. Apang ka iti ayan ti ado nga tao. Tanawan araramiden da. Tulungan da kang agpusi. Adumot kano ti mais dita bodega ni Fe. Ginatang namot amin ang mais ditoy. Taawanan tinangyudong. Iso anaragsakan dagiti basit ti mais na. Taditoy dan nga ilako. Ipanto kanumat ni Fe ije paktorya ti feeds. Ilalaok da samot iti feeds ti mais. Ay kauna mare. Feeds a para baboy ken manok. Ay, imbaglaangan, tadito'y barangay tayo ti imayan na. Saan kat adita kabangibang a barangay. Iswaan nagasat tayo ako nak, Maray. Dakkel ti maitulong na kadagiti kabarangayan. Anya dyan 5 ba sa dakkel alugan, kwarog? Lugan samot ni Madam Fay. Napanmat dita budiga da. Ang mga numapan mangala iti i-deliver da mais di paktorya. Ay kita man latta tibak ng anya. Adala ta ibaon na ata o amapan agi deliver iti lako na. Kasta talaga tinigusyan tay kagawad. Ado ti talken na trabahador na. Awan ka di mo ti arapap mao nga agbalinan ni kusyantay. Nagpahutang ka iti pagpuunan kagawad. Uray to kaklang asinilawan ti magatang ko amapan kumat ilako jay ilay. Apay ato kakpay tinapanunot mo agatangan ka ilakaw. Awan nga mimpuunan na kagawad. No adda nagagat amapan nagsilaw. Addan ilako na nga awan puunan na. No dikat gagayt kan anos lang. Ay wag no. Mayat nga agpaisaw. No lakat nagagat ti taaw. Adda mailako na.
Nanginapay tito ka. Ay, apa yan, Fe? Sumungad ka dito'y barangay hall nga uray lag sabat dagiti kiday mao. Agtatakaw kayo gayam dito'y barangay kabildatan, kapitan. Ay, tanangam ti panagsasaom tawan pa'y amok at tinakaw may. Nabawasan ti mano asako ti mais ija bodega. Natakaw ti kayat mo asawan? Wan, kapitan. Asino kumangay ti mangala no saan at taga ditoy? Ay, masapol nga agimbestigar kayo no asino ti agtatakaw. Ay, intay kita ti budigam no ada pagilasinan ang nagnaan ti agtatakaw. Sige, kapitan. Agtatakaw gayam ti taga kabildatan. Ay! Ay, sa anak ko man ang nag-aramid iti bodegak ditoy. Tatapuang kail. At damay sang agtatakaw dito'y barangay tayaw. Asino kumati atapam? Ni ka di Douglas nga ex-convict gapo iti panagtakaw. Awanin sa bali pa yang kail. Iso lang ti makaiturad nga agtakaw. Ay, narigat nga atapon ti tao nga awan pamanagnag mao. Ti pamanagnag kaw. Ket ti kinaagtatakaw na ang kail. Nabalaw gapo iti panagtakaw. Narigat nga atapon gapo iti napalabas na. Kasano no saan nga isaw? No ngay nagbalbaliwan. Oh, Mapanak iti balayda. Tayo nakitain. No adda mais iti balayda. Ang no awan. Sigurado ngayon lakonan. Nakaumay ka mat, Chief. Anya ka diti may paikugan ka. Kitahak man. No awan mais dito'y balay mau. Mais? Kasano ko mga adda mais dito'y balay ko, Chief? Sa anak ba't anagmula? Tanabiitak pa nga simbang pet dito'y kabildatan. Day tangarot kay. Idi simangpet ka. At damanin natakaw dito'y kabildatan. Anya ko matinatakaw ako nam, Chief. Ti mais, iti budiga ni Madam Faye. Saan ka di nakakandado ijay? Anya ko mangay ti panglukat ko. Dagito'y ramay ko. Ha? Ing kayo kitaan di budiga no nadadal ti kandado na. Wano nadadal ti rihas ti tawa na. awan mo't makita a pagilasinan ang nagnaan ti agtatakaw. Inside job ti napasamak. Inside job ko na yung angkay. Awan mo ti ado nga empleyado ang agbat-bati dyan angkay. Ay, masapul abantayan tayo ti budigay ti rabi ay. Di tayo agpadpadlaw. Mawata ko ng kail. Kitahan may no asino ti mapan mangilukat iti kandado ti budiga. Ay, kurik ka dyan, kwarog. Inton rabi ay. Mapan tayo iti asidag ti budiga. Taduktalan tayo no asino ti agtaktakaw no nagtakaw. Pabasulan na tayo pa ni Madam Faye at agakabildatan. Ang dalugan na sumungat ang kail. Si bandang iti batog ti budiga. Ay, ibidyong. Ayun na niya. Ti silpon ka. Bidyo ak gayam tapno ipakita kini Madam Faye. No imbaon na day tatauhan na iti kastoy nga oras. Ay, isom mo iti rupa na no lukatan na. Ti lugan. Ken inton ada nakaawit iti sako, Nakasuman ang gail. Ay, Nalawag ti pan nakala ti rupa day tataw. tal-tal ken sama ni Ma'am Fiday tataw. Amang ano saan na nga imbaon. Kastoy nga oras ibaon na. Naspak day ta na tao no kaskasanaw. Saan nagsigsigurado na ita? Saan tayo amanal at agakabildatan? Ay, nasaya tayo may kapaman nga inawagan ka. Bayadan nyo ka din ti tinakaw yung mais ijay bodega, kapitan? Ay, sakbay nga agpabasol ka. Kita ampay no adda ebidensyam. Imbaon mo ka diti katalak mo iti budigam iti rabi. Ne, apay ko mga ibaon ko ti katalak ko iti 10 oras ti rabi No taga kabildatan tinagtakaw. Kaawatan adi na dael na ti kandado wano rihas. Ngayon may di nakitak nga awan na dadaal. Napan kami nagrundan Kahit di taan nakita may. Ay, korog! Ipakita man kay di tayo video. Wanang gail. Aw. Eh. At iti silpon ko, Madam Faye. Na, ni Sendong daytoy. Eh. Ti katalak ko. Sindong?
Na, ay isuti ang tatakaw. Saan ada kami at taga-kabildatan? Nasingpot kami dito'y. Ay, lading itak tinapasama, Kapitan. Ay, nalaing kayo nga opisyalis ditoy. Tanaduktalan yung adakas gayam ti katalag ko. Ay, ikatakon kat taga-kabildatan ti alaak at trabahador ko. Pasensya kayon, ta pinabasol ko at taga-kabildatan tinagtakaw. Good job, Kapitan Ken Cuaron. Ala sige! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Gumatangak man iti agas kan tinapay, kagawad. Anya day ta nakabatay di ta abagam. Nagamumot day ta abilet. Insagot kanyak nilakay ko daytoy, kagawad. Martinis daytoy abilit. Amo na pa'y atuladan ti manggag na asao. Ha! Makasao ayamot iti sao ti tao ti bilet. Makasao, kagawad. Iso apat-pat gagday ti abilit. Pasaray no adda papanak kat sumursurot. Agbatay diti abagak wano dito'y ulo. Ah, imbag ata di narugitan day ta ulaw. Saan, kagawad? Nanakam day ti abilit. Amo na ti madi kan saan? Ha? Amo ayamo ti bilit ti madi kan saan? Saan man, kagawad? Duma to'y Martinis ko. Nalaing daytoy. Saan ang gagangay abilit daytoy? Ay na, nagamumutan day ta abilit. Ta nagbatay pa'y di ta ulom. Talaga nga ado ti umapal dito ang Martinis ko, Kapitana. Awan ngamin kastoy da. Ay, kasta ka day. Anya nga iti ipakpakan mo di ta abilit. Kumpormi Oray na loom a prutas, kan insekto, kanan na, Kapitana. Aya. Jak lama santi agtaraken iti kasta. Ay, ibulos mo laangan. Tapno makaammo nga agbirok iti kanan na. Saan ko ang mabalin nga ibulos? Tagsangit ti anak ko. Ngamin, ado ti ubi nga umapal no makita dati Martinis ti anak ko. Marey, lakwan nakman iti gatas. Gatas ti ginatang itay ni Pamela. Gatas matken ka, Marey. Awan, nasabat ko itay. Ipanakkel na ti kaada ti Martinez at araken na. Nalaing kanukat dayja abilit. Saan ko nga palan ti kaada ti Martinez na? Di nakmat matulungan ti Martinez iti trabaho. Oray siyak Kan saan ko apagasman ti agtaraken iti bilit. Ay biliba. Ta saan anak katangkal, saan mat apumanaw. When taubing pailaeng, iso asaan pay apumanaw. Ang no adda makasaraken kwa na apada na a Martinez. Patyamat, asaan asumurot iti kadwana. Anya day ta igam mo pare. Kasla umok matibilit. Napidot ko man ijay dalan, pare. Ay. Natinag siguro iti kayaw. Ay, tarak nam ka di day ta. Ay, kapilitan na, pare. Saan mo nga rod ang mabalin na si Dain? Tapno itunaw. Apa si daam ko urbon pay.
Puno day ta paray. Ay, masyanak ngamin. Tan nabilag da ijay dalan na nakanganga. Ah, Dumawdawat da iti kaninda. ay ingkang arot pa kanin idan ni, nguman na nga dangag pasok. Uray la mabinati tengenda, mangingat nga to iti sipit da dumaw dawat iti kananda. Tao, apay na kita sibong tibilay. Di mo kunan nga ampunam da kita, ha? Mabalin ka di nga ampunam ti daduma ko arag. Upat da. Sagdudwata. Hmm? Kasanaw no yung nakagpasada. Day takat bilit tugtugot ka, oh. Hmm? Inak nga raw day. Inak pa'y mangkita iti kaninda. Sige. Kasla ison ti panakanak mo na, tatabadong. Ay, di ta ka manlangay. Manawang kan. Ikatakman pa ti wedding ring ko dito iramay ko. Tain nakaglaba. Ay, ikabil ko man pa dito lamisaan. Ay, bilet. Dito ka pa ilaangwan. Tain nakaglaba. Ay, wan gayam. Inak pa'y gumatang iti sabon iti tersena. Awan gayam sabon a paglabak. Ay, ibatik pa'y lang tilalabak. Tainak man gumatang iti sabon. Kagawad, lakwan nakman iti sabon. Aglaba ako ma, ngam awan gayam sabon may. Ah, aguray ka. Awan mat ita di Martinis mo anak kabatay di ta abagam. Banbantayan na tilalaba kagawad. Imbating ngamin tilalabak itirwar ti balay mi tay mayak ditoy. Amo aya mo ti bili ta bantayan tilalabaan. Inton rinugitan na. Saan ka di ngayon baga ka nanakam ti bilit ko, kagawan? Di nanto aramidin ti mangrugit, iti alikaman ko. Ay kat nagsaya atin no kastangay. Bilit nga daan nakaw. Apay na kami suot ka kagawad. Anda ka di kinaapayaw. Awan mahit kwarog. Kaslaman masurunak no ibaga ni Pamela ananakam ti bilit na. Adayamot na nakamabilay. Day ta ka bilit, di ba kasurusuro nam kagawad? Bilit lang. Ay, jak man amaw. No iparamag na ti bilit na. Ay, jak magustuhan adenggaw. Di saan mo adangdanggay, tapno saan ka masurawn. Alangan nga aputak tilapayag ko, no iparamag naman ang ti kinalaing kanaw ti bilit na. Antay, masurun ka kaday, numangmangag mo ti panang iparparamag ni Pamela iti bilit na? Day, apay tabilit. Adang agpay sumartines ni Pamela. Nakitak iday ang nakabatay iti abaga na. Masurun ngamin ni kagawad ko na ang nukanayon nga iparamag ni Pamela jay bilit na. Ay, no siyak. Saan aday tabilit ti pakadadaulan timod ko. Makakatawak nga rod kini kagawad, tanapudo ti dara na iti bilit ni Pamela. Apay, adda ka di inaramid ti bilit kon kwa na, takasurun na. Di tatisan ko nga muantay. Ang mga nuad nga agpaisaw, iso napudo ti dara na iti bilay. Ay, nalpasa ko na naglaba. Inak man iti tersena, tay naggumatang iti mabalin a mailuto a masida. Ay, inak pa'y mangala iti kwarta nga igatang ko. Ha, alagip ko. Imbatik itay dito ilamisaan ti wedding ring mi kanilakay ko. Ay ngam, awan matan. Apay ngay, adda nga ta imay dito iti naglabaak. Ay, sana mabalin. Masapol kay imbagak ka ni Kapitan ti pan nakapukaw ti wedding ring ko. Na. Hoy. Kaslamat kinamat na kati alalya. Ay sus. Nagdadarasak namin, Kapitan. Ah, Ada nang takaw iti wedding ring mi. ada. Aguray ka. Asinuti nakita ng takaw. Nangina ka di dajay wedding ring. Ay, nangina, Kapitan. Ingga po pa'y nilakay ko iti abroad day iti abalito kasingsing. Ay, nangina nga rod no kasta. Ay, asino nga ti atapom anangala. Awan mat nga rod, Kapitan. Ay. Madanaga na ka.
Tainton sumangpat nila kay. Amangan no atapan na nga inlakok ti singsing mi. Nidsamot Pamela tinapan dita barangay hall. Mare, Wen Mare, limabas itay dito kaslaman na dagsan ti parikot na. di mo ka didinamag no apay. Saad ta nagdardara sa nagna. Ay, no nagdardaras anag na. Kaawatan anadagsan ti parikot na. Ay, anya nga taday ta parikot na. Itaman pay. Ay nangikabilam iti nasa o singsing. Sakbayan na panak naglabay itay. Inkabil ko iti lamisaan, kapitan. Ay sigurado ka nga iti lamisaan ti nangikabilam. Wen, kapitan. Ay. Pangasyo ka di at abirokan nyo ti singsing ko. Agungat lakit din nila kay ko, kapitan. Masapol ang mapanta iti balayaw ta kitaan ta no ada nagnaan ti napan nagtakaw. Nagnalaki di iti ruangan tasan ko nga intrang kay di napanak naglaba. Saan ka di nga iti arubayan nyo laang ti ayan ti gripo o naglabaam? Ay awan aya ti nakitam asimrek. Awan mo't, kapitan. Agrubwat ka, tain ta ijayan da pamila. Anya ti aramiden tayo di balay da pamila ang kail. Agpakpakasing nga ro ta mapukpukaw ti wedding ring da. Anya, pati ka di mapukpukaw nga likaman na. Datayo pa'y timang biraw. Ay tulungan ta kaasimahit no iso ti poon ti riri da nga agasawa. Ayun na yan. Pukawon da sa dagpatulong ka datayaw. Abay, no adda mapukaw tayaw, agpatulong tayo ka di kadakwada. Ay, na yun. Apay, di ka maragsakan no ada matulungam ataa. Ay, sa dino tinangikabilam ako nam iti singsing. Dito'y alamisaan, kapitan. Ijay mo, tinaglabaak. Matanawan mo gayam iti ruangan nyo dita naglabam. Ay, makitam no da sumrek. Ada ka din nakitam asimrek. Awan mo't nga rod, kapitan. Di nakabalay bayak, imunaga, kat awan mo't tanti singsing. Ay, anya di timayab anang rikos kanyak. Di naglaing a Martinez mi kapitan. Ado ti amuna dayta. Sa dino nga iti ayuyang ken pagapapunan na dayta billet iti renabi ay. Ijay tiris, kapitan. Ijay amat maturog no iti rabi Agapon ijay. Ay, kwarog. Ulyam ti pagapapunan ti billet. Ha? Apay nga ulit ti pagapapunan na ngayang kail. Ang mga nodyak mayuli ti buksit ka. Ay, awan agdanyo, pamila. Ingkaalaan no adata umuli akman iti bim ti tirisyo. Apay nga umuli kayo iti bim ti teris, kapitan. Di mo't kunam nga iti pagapapunan ti billet. Awan mat di. Ngam, sing-sing, ti mapukpukaw, saan kat abilit, kapitan. Ay, basta masapol ko ti agdan, tadyak makauli. Adagdan ijerwar, kapitan. Apagiso ang makadanon iti bim ti teris ti balay. Alaam ko raw, ta ramatat tasyak man ti mangkita iti bim. Reglado ang kail. Nagkukuyog madakwarog, kapitan ken Pamela. Napananda nga ta. Nagkukuyog da, kunam. Napanandang agpaisaw. Ay kunakman no amom tinapananda, maray. Nakita kidaan nagkukuyog, ngam saan ko adinamag. No sa di no ti papananda. Nabayag ka din api manaw da. Nalabit amay sa oras tinapalabas, maray. Medyo nabayag nga rod no kasta. Nay, nangawisan nga ta ni Pamela kadakwada. Lakwan nakman iti may saber, maray. Pari ba dong, nakitam ka di tinapananda enteng, kwarog kan Pamela. No kadwada ni Pamela, ang mga noad da inyawais ni Pamela pagsayatan. Apay ngay, adidak inayaban. Ay, panagkunak, saan apagsayaatan ti inyawis ni Pamela? Nudikat, parikot. Ha? Pagkuna maparikot, maray. Hindi nga min limabas ni Pamela kat langan na ti mariribukan. Inayabandak kumamit
Tanalaingak mo tamang sulbar iti parikot. Aw, at tuwin ti agdan ang kail. Si kakaditi umuli wano siya. Ipatakder mo ti agdan. Awanan ti adu asa ludsod. Sao kala asaw. Naglisi ka nga ron ata ipatakdar ka. Oh. Ahay. Tanggalan ti agdan ta mga numatumba Uray tagpababa ka mo't numatinag ka. Tidakas na pangato ka. Adaya mo't matinag ngagpangato. Tanggalam kedi. Ta kalay atak man. Sige, huwag kang madanagan. Aw, anya day tangkail. Sing-sing ti birbirukin ta. Ngam sabalin sa mo ti birbirukan. Ay, ang mga no inala ti bilit. Dahil ti asing-sing. Impan na dito'y apon na. Ha? Ay, masiltikak na jabil night no adda di ti sing-sing. Ay, agda nga ron dito'y. Makitak na ito'y sumilap-sumilang. Ay, kunakun kat. Sinipit siguro ti bilit ti sing-sing kat impan na dito'y. Pagarop na siguro amakan iso nga inala na. Ay, ibulos yun ay tabil night. Imbag ta di tabim tinangipanan na iti sing-sing. Kasanon ngay no iti adayaw kat napukaw. Naggapuan nyo ka di adwa. Ije balay da pamila ta nagpakpakaase. Mapukpukaw nga minti balitok a wedding ring da. Imbag ata nasapulan mi. Ay, wedding ring? Ay, kat imbag tanasarakan nyo. Ay, nakasarakan nyo ngay. Ije bim titiris da. Idi sinipayutan naktibilait. Inaatap kun nga isutin ang sipit. Kuna nga min ni Pamela nga awan simsimrek ije balay da. Ay, naglukon abilay. Kunam ang naglaing tibilityaw. Ay loko mat gaya ang Pamela. Dandani na po kaw ti wedding ring mo. Ay, wan nga rod kagawad. Imbag nalaing ni Kapitan. Bilibakan kwa na. Ay, unay lakit ti day di abilit. Naimbag nga rod tasimurot kan kada kapitan kan kwarog. Kat isuda ti nakaduktal. Nasarakan dati wedding ring mo. Wan nga rod kagawad. Agyaman ak unay kan ni Kapitan. Good job manan, Kapitan. Saludo kami kan ka. Tasi ka tinakasarak iti sing-sing ni Pamela. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. No ada mapukaw, nalakauna yati umuna di somrek iti panunot ket, asino tinalala? Niyam iti barangay ni Kapitan Enteng, ti dueg panagpukaw ket mangipakita nga saan ikanayon, umno ti umuna ti saspetsa. Iti may sagipa sa mak, sako-sako i mais tinabawasan iti may sa ibodega, ket daputa saan i nalawag no kasano ay naala, dandanin ay may kabil ti basol iti entero ay barangay. Iti sa balimet, may sagina pategi wedding ring ti kalaat ay naawan kalpasan laeng dana ikabil iti lamisaan, ket awan met tinakakita iti tao, simrek iti balay. Dua kaso, dua di na dumaduma ipagsapulan, na may sa ti masapul laglagipen, sakbay na mangituding iti sa bali, masapul pay laeng akitaan ti ebidensya. Dayta ti saan na inalalom ni Kapitan Enten, nan hogi ti umuna di pasamak iti kaslasaan met dakel problema. Ada may iti barangay ho, kaya't makasarita iti Kapitan maipanggap iti negosyo. Saan na basta-basta ipanadlako laeng ti panggap na. Kaya't natimang patakder iti bodega nga asidig iti kalsada, tapno adda pagatanan ken pagurnuhan dagiti produkto dagiti manalon, kamhunaan ti mais.
Iti umuna, practical una iti panangkitada iti plano. No ada bodega mismo iti barangay, saanen e masapul dagiti manalon nga agbiyahe iti adayo tapno ilako ti apitda. Mabalin niya mauranong dita dagiti mais, mabalin niya adda regular ibaya, ken no umunag ti negosyo, adda pa'y posibilidad makatrabaho dagiti taga-barangay, daytoy ti klase ti proposal, nalaka magustuhan, tasaan laeng personal ganansya ti makita. No agbalin sentro ti lugar iti panaggatang ti mais, pati dagiti kabangibang barangay ket mabalin na umay ditoy. Ada ti mangidala iti apit, ada ti mangikiskis, ada ti mangibagbaga iti transportasyon, ken ada dagiti trabahador iti bodega. Para iti komunidad, dakel tulong ti negosyo no umandar nasayaat. May sa daytoy reminder nga dagiti proyekto ikas iti bodega ket saan laeng igosali. No ada umno di sistema, mabalin dayta mapabaset iti gastos dagiti manalon ken mangted iti kwarta iti adado, pamilya. Madam Faye tinagbalin ikang grunaan persona iti dayto negosyo. Abasar iti panagsasarita dagiti tatao, dakdakel ti planona. Ti mais ay magatangket mabalin niya maipatulad iti pabrika para iti feeds ti baboy ken mano. Ada met panakisaw maipangget iti panaglako iti bagas ken panangituloy ti negosyo tapno saan maislaeng ti pagtalina edan ti bodega. Ket no kasta, nalawag no apay naragsak dagiti ada iti barangay. Saan laeng buyer ti samret. May saki posible ay merkado ti imay nga mismo iti lugar dagiti manalon. Ada pa'y nagsasarita no kasano makatulong dayta kadagiti adtutubo wenno kadagiti awan unay ti aramidan iti dayta ipanawen. No panawen ti panagpusa iti mais, mabalin maawis dagiti ubing ken adtutubo agtrabaho, ket bayadan ti panagbanog da imbes na agtalinad laeng iti kalsada. Saan man daytoy ti kang hunaan punto ti negosyo, makita na ti posibilidad ay ti trabaho ket agbalin met, pamayan ti panangiturong iti oras ken pisa dagiti tatao iti napated na aramid. Naimbag ti ideya, niyamkas iti amin negosyo, ti pagsayaatan na ket depende iti kinapudno dagiti marimatmaton ken iti panagtalek iti tunggal maysa, ket idi imadado ti mais iti bodega, imuna makita nga adda pudno ibuma ti plano. Dagiti manalon ket adda paglakwanda. Madam Faye ket ada mais ay may patulon. Dagiti trabahador ket ada aramid. Kasla adtultulay ti amin iti umno direksyon. Diyam dito ay met ng hugiti problema. May nga aldaw, nabigbig na adda na bawasan sako ti mais iti unag ti bodega. Saan ibasbaset ay banag dayta, tauray may salaeng isako, no saan maamuan no kasano ay napukaw, mabalin ay maulit. Ket no maulit, titalag iti negosyo ken iti barangay ti madadael. Ti umuna reaction dagiti tataw ket kas iti kadawyan. Adda ad tatakaw. Ket no kasta ti panunot, ti sumaruno ay saludsod ket no tagasadino ti nangala. Dito ay nangato ti tensyon, kaputa mabalin ay maiturong ti suspect sa kadagiti taga-barangay. Para kan Madam Faye, nalawag na adda nakastrek iti bodega ken nangala iti mais. Niyem para ken Kapitan Enteng, saan ay sapat ti panagkunakuna lain. Masapul makita no ada na pwersa ruangan, no ada na dadael kandado, wenno no ada pagilasinan isesinuman ti simret, napated dayto detalye. No ada kuwatan naggapu iti roar, kadawyan niya ada pagilasinan ti panagsere. Mabalin naburak ti kandado, na sinatirehas, wenno ada nalukat isaan na iso ti normal at pagdalan. Niyamkas iti na diskubre da kapitan, awan ti kasta nalawag isanyales. Ti kandado ken ti lugar ket saan manted iti klaro pamaneknek na ada estranghero puwersado isimek. Iti kasta di sitwasyon, reasonable ti panunot na posible tao makaambo iti sistema ti bodega ti involved. Saan dito ay ipamaneknek na empleyado ti nangala, nemang baliw iti direksyon ti investigasyon, dayta ti may sa ina imbag igalaw ni Kapitan Enteng. Imbes na agpaspasnek iti pananibaga nga, taga-barangay ti kawatan, pinanunot na ti posibilidad ti insedyo. Ti tao makaamo no sa dino ti pagsirkan, no kaano nga awan ti agbantay, ken no kasano makaala iti sako di saan marik na, mas nalaka makaaramid nem iti estranghero. Ket no ada tao regular makakita iti bodega, masapul saan mailaksid data ti posibilidad. Dayto ti punto nga masapul mailasin ti suspect sa ken ti pamanetnet. Mabalin suspect sa anti-ado, niyam awan ti romben maibasbasol adingga nga awan ti nalawag ipagbasaran. Madam Faye, dapo iti panakatismayaken boten mabalin maulit ti panagtakaw. Nakasaw iti pamayan ikasla ti komunidad ti masapul sumagot.
Nalakai maawatan no apay na nakaputot isuna. Negosyo na dayta, kwarta na ti nakaipusta, ken produkto ti mapukpukaw. Niyam dito'y met makita ti pegad ti palagpaspas net. No entero ay grupo ti maikabil iti babaen ti suspect sa gapulaeng tadita na pasamak ti krimen, mabalin ay masaktan dagiti inosente ken madadael ti relasyon ti negosyo iti komunidad, ni Kapitan Enten ket saan ay nagtalinad iti saw. Nang birokda iti mabalin ipagilasinan, ket ada nagamit ti video manipod iti cellphone tapno makita no sino ti ada iti bodega iti oras i maipagarup at napuko ti mais. Dayta ti nang balbaliw iti kaso. Imbes na puro panangipagarup, ada nakita tao i nakakarga iti sako. Ket ti nakaskas daaw, saan da estranghero, ken saan met random taga-barangay. Tao daytoy ipagtaleka ni Madam Fe, paysa itrabahador it mismo gi konektado iti bodega. Dito'y napigsa ti lesson ti pasama. Ti tao nga adayo iti suspect sa ti mabalin arombeng kitaen no ada ebidensya. Ket ti tao ay nalaka di suspect saan gapu tatagaruar weno tagalugar ti mabalin inaan anay i inosente. Saan ikinadaiks ti panagtalek, nem ti negosyo nga at depende laeng iti talek nga awan ti monitoring ket nalaka i maabuso. Saan net kayat asawan tunggal empleyado ket masapul pagdaduaan. Ti mas nasaya at ket ada sistema, nalawag i-inventory, control iti kandado, lestaan no sino ti somrek ken grimoire, ken no mabalin, bantay iti lugar ay pagurnoman ti produkto, ay di na ipakita ti video, nalawag ti imahe ti tao ay nanala iti sako. Madam Faye ket naawatan nga saan dagiti taga-barangay ti Romben i Basulen. Isu nagpakawan ken inawat na nga nagpaspas net isu na iti panangipabason. Dayta nga apology ket napated. Tasaan laeng panagtako tinasulba. Nawarnas met ti may sa panagipagarup mabalin koma mangrubrugi iti dakdakel ariribok iti barangay. No saan nagimbestiga ni Kapitan, mabalin nga agtalinad ti marka kadagiti inosente, bayat nga ti pudno nanalaket addalaeng iti uneg ti mismo gi sistema. Ket iti day tagipunto, mabalin ko mga agpatingga ti istorya iti simple nasarakan ti kawatan. Diyem ti mas napateg a reaction ket dayton, no ada kwarta ken negosyo ay maeraman, ti panagpaspasnek iti panangukom ket makadadael iti partnership. Ti bodega di na ipatakder tapno makatulong iti manalon ket mabalin niya agbalin ipagapuan ti panagsuspetsa no saan ay maurnas ti management. Nasaya at taim muna ti investigasyon dem iti panagaramid iti dakel desisyon nakaibatay iti putot, kalpasan dayta ikaso, adamet sa bali ipasamak iti sumaruno ay maibaga gikas labasik ken nakakatawa iti rugi. May sa ibilet managan Martinez tinanted iti na idumagrit na iti balay. Dayto ay ibilet ket saan kadawyan iti panangkitada. Nalaing nga agtulad iti uniken kasla addaam mo maaramiden ay mangpatawa kadagiti adtaraken ken makakita ken kuana. Gapuna, ado ti addayo, ado ti maawis na kumita, ken adda pay dagiti ubing maragsakan una iti presensyana, niyem kas iti amin taraken, ti kinapintas ken kinaaliw ket adda ka partner at responsibilidad. Mabalin ay rumugit ti lugar, mabalin ay dumadael iti nalabaan, ken saan amin ay miyembro ti pamilya ket pareho ti anos. Daytoy ti nangyari idi adda naglablabaken nabantayan dati bilit ket adda iti asideg. Ada reklamo narugi ti labada, ket nagbalin baset pagbinarukan iti balay. Iti umuna, mabalin makita ni Martinez kas may salaeng makulit itaraken. May sa bilet makasausaw, sumurot, ken agaramid iti saan napapakadaan, niyam ada may sa edetali nagbalin napateg iti sa maruno. Ti bilet ket libre nga agaraw iti balay ken amona dagiti lugar ipagapunan weno pagtaengan. Saan tao, isu kino agaraw iti uneg ti balay, saan met kasla ada estranghero napansin dagiti tao. Dayta ti detalyeng aawan pay ti nang ikabil iti umno lugar iti panunot ta agingga di napasamak ti panagpukaw, ni Pamela ket naglablaba. Daputa adda sinsing iti ramaina, inikat na ti wedding ring sakbay weno bayat ti panagtrabaho ken inkabin na iti lamisaan. Napateg dayta di sinsing, saan laeng gapo iti balitok na no dikat gapo iti kay papananakas wedding ring. Kalpasan, masapon na ti sabon, isu di rimwar gumatang. No kitaen, ordinaryo laeng sequence, aglaba, ikati singsing, ikabil iti natouched a lugar, rumor iti sa magmamano minuto, agsubli, niyem ay di nagsubli ni Pamela, awanen ti wedding ring. Dito nagbalin seryoso ti amin. No ordinaryo singsing ti mapukaw, nakadandanag pailain.
Ndem no wedding ring, adaan iti emotional timbang. Nalakayi mapasamak ti panagputot iti asawa, panagdoado anong naiwalat lain, ken panagbuteng iba kaada na ngala. Ket kasta ti napasama, ti panagpuko ti singsingket dandanin ay maghughugi iti problema iti pamilya, ni Pamela ket sigurado iti may sa ibanag, ingkabin na ti singsing iti lamisaan. No kasta, ti umuna di panunat ket adda na ngala manipod dita. Dem no adda na ngala, sino ti simret? Isu nga inaramid manen ni Kapitan Enteng ti isumet laeng i prinsipyo, yi nakatulong iti bodega. Saan idumiretso iti panangitudin? Inayanda diti detalya. Ada ka di nakita di simbek iti balay? Ada ka di ruangan ay nabaybayan? Ada ka di tao ay nakadaan iti lugar bayat na awan ni Pamela? Awan tinalawag ay nakakita iti estranghero. Saan met kasla adda pagilasinan ti persado ipanagsele? Ket no basit laeng ti oras ti panagpukaw, mas bumasit ti posibilidad nga adda tao di simlek, nakita ti singsing, inala, ket remuar na awan ti nakabantay. Saan nga imposible, niyem kas iti napasamak iti bodega, ti evidence ti mangiturong no anya ti mas mabalin, ay di dungten ni Kapitan ken dagiti tumulong ken kuana iti balay ni Pamela, linugyan dati panagbiro. Dito met sa menan ti bilit ni Martinez. Dati nakalagip no sa dino ti pagapapunan ti bilit, ken ada lugar iti nato, iti asidag ti bubaw wenoris, ikadawyan ipapanana. Ni Kapitan, daputa kayat nagikitaen no adda mabalin ay naipandita, nagpamato babaen iti addan, daytoy ti parte ay makapatawan dem na pateg iti investigasyon. Ay di umuna, ti addan ken ti panagpamato ket kasla adda pa committing dem investigation. Adda panaganad, adda panagtulong tapno saan ay matumba, ken adda panangikabil ti addan iti umno iluga. Dem ti logic ket simpo, no awan tao simrek, kita enda diti saan kadawyan aluga. No ada taraken ay libre nga agaraw, kita no ada na urnong na weno na ipan iti pagtainan na, ket dita nasarakan ti magpatingda iti misteryo. Ada banad isumay silap iti lugar ay pagapunan ni Martinez. Ay di kita enda, isuti na po ko y wedding ring ni Pamela. Ti singsing ay dandanin emang pataod iti riribok iti agasawa ket awan met gayam iti imati kawatan ni tao. Agbasar iti nasarakan, ni Martinez tinangala iti makinang ising ken nangipan iti lugar na, saan ay masapol ipalabasen ikasla adda tao ay panunag ti bilit. Mas simple ti maipagarop, makapagwiyad iti atensyon dagiti bilet dagiti makinang ibanang. Ti importante iti istorya ket daytoy, awan ti tao rambeng i maibasol. No nagpaspasnet dako maken nagituding iti karuba, helper, bisita, weno sesinuman ay nalakad di saspetsaan, mabalin ay nakaaramid da iti dakdakel ay probleman dem iti napuko di singsing, ket dito'y agtutunos dagiti dua pasama. Iti bodega, kasla ti huwar ti pagtaudan ti problema, nem ti ebidensya nagtududo iti tao ay pagtalekan iti uned. Iti bala ni Pamela, kasla tao met tinalala, nem awan met gayam ti kawatan e tao. Ti bilit laeng tinanipan iti singsing iti pagapapunan. No agpaspas nagti tao iti panamukom, iti umuna di kaso mabalin ay maikabil ti basol iti inosente i komunidad, iti maikadua, mabalin ay mausar ti panagpuko tapno agsususpet saan dagiti kapamilya ken karuba. Nasaya at ti inaramid ni Kapitan Enteng taagpada di kinitaana ti lugar sakbay inangaramid iti conclusion. Iti bodega, napansin ti kinakurang ti pagilasinan ay puwersado ipanagselet, isu is napasamak ti panangkitada iti posibilidad nga inside job ken ti panamusisa iti video. Iti wedding ring, awan met ti nakakita iti tao de simrek, isu ilinalawaganda pay dagiti saan ay napansin at detalye, pakaeramanan ti pagapapunan ni Martinez, saan ay complicated ti detective work titoy. Awan ti dakel laboratorio, awan ti napateg e forensic equipment, awan ti dramatic ti confession. Niyem ada observation, panagsaludsod, ken panamliklik iti umuna di panagipagaro. Ket na panonoten, dagita met ti kadawyan ay makaliklik iti panagliribok iti pamilya wenno barangay. Adu problema ti dakel ti panagbaligina saan gapo iti napasamak mismo, no di gapo iti panagsao dagiti tatao sakbay imaamo anda ti pudno. Iti kaso ni Madam Faye, nasaya at na inawat na iti od-odina ti kinapudno ken nagpakawan iti pananipabaso na kadagiti taga-barangay. Awan ti mangipagarop nga nalaka ti makita i mapuppukaw ti produktom. Ndiyem ti panakakwar iti bedat ket napatagtapno maibalik ti tala.
Iti negosyo, mabalin ay masarakan manan tinaala ay mais, mabalin ay masukatan ti kawatan at trabahador, ken mabalin ay mapigsa ti seguridad. Ndem no ti reputasyon ti komunidad ti nadadaelga po iti awan basihan ipananipabasol, saan ikas takalakama maisobli, iti kasumet ni Pamela, ti wedding ring ket nasarakan sakbay idumakel ti riribok iti agasawa. Ket nakakatuwa nga ti bilet day ni Martinez, na imuna ti pagreklamo ang gapo iti hugit ken kinakulit na, isumet ti nagbalin a sentro ti misteryo. Saan isuna gigi kawatan iti kay papanan ikas iti tao, nem ti inaramid na ti nanipukaw iti ringsing iti matadagiti tatao. Ket iti panagbalbalid dayta ti reaction iti bilit, manipod nuisans, nagbalin ay dahilan ti dakel panagsapol, ket iti od-odina na solbarmet ti amin gaputa na sarakan ti singsing iti lugar na. May sapay pintas detali iti dua ipasamakket ti papel ti komunidad. Iti bodega, dagiti tatao ket interesado gaputa ti negosyo ni Madam Fay ket direktang makatulong kadagiti manalon ken trabahado. Isu ti no ada panagtakaw, saan laen ki personal problema ti negosyante. Mabalin ay maapektaran ti oportunidad dagiti taga-barangay. Iti bala ni Pamela, di mapuko ti wedding ring, ada dagiti imay tumulong imbes na baybayan laeng ti pamilya imang biro. Daytoy tinaimbag ipaset ti barangay, no ada problema, ado ti adtignay. Ndem mas naimbag no ti panagtulong ket nakaibatay iti kinataj ti panunot, saan iti tsismis ken panagpabaso. Ti istorya ni Kapitan Enteng ditoy ket saan laeng ima ipanggap iti dua na wala ibana. May sagisa ko ti maisken may sagisin ket nagbalin ay test no kasano nga at desisyon dagiti tatao no awan pay tinaan-anay i-impormasyon. Iti umuna, ti basol ket dandanin ay maikabil iti saan alumbing i-grupo. Iti maikadua, ti natural panabuteng iba kaadda nangala tinapateg, gamit ket mabalin koma, imangkad iti saspet sa iti sa sinauman. Niyem agpada di nasolbarga po iti panangtingiting iti detalye, ket mabalin met nga adda maala ileson dagiti negosyante iti umuna kaso. Ti panagtalag ket napateg, nem masapul suportaran ti sistema. No ada produkto ema no ada inventory. No ada agserek iti bodega, masapol ema amu ano sino. No ada kandado, nalawag no sino ti ada tulbet. No ada delivery, maitala no anya tinerwar. Saan dagitoy gaputa amin ket mapagduduaan. Dagitoy ket para no ada problema, saan ema sapol ti komunidad emang gururay iti humor sakbay imaamo ang tipudno. Kadagiti pamilya met, ti kaso ni Pamela ket simple dem realistic ti mensahe. No ada mapukaw iti balay, kitaan pay ti amin ay mabalin ay lugar sakbay imangibagad gi iada nangala. Dagiti taraken, ubing panaglilipat iti gamit, ken ti mismo ipanakalipat na sa dino tinanikabilket amin mabalin erason. Saan ikayat asawan na awan ti panagtakaw ay mapasamak iti balay. Ti punto ket ti akusasyon ket napigsa isaw. No saan sigurado, mas nasaya at ti mangbirok pay ti pagilasinan, ket no ada may sa ibanag ipakita ni Kapitan Enteng iti dua kaso, isu ti kinapasyen ati kinapudno ket saan ay masapul dagdagupen. Mabalenda umuna di nakadandanad ti pasama. Mabalin nga ado ti agsaw. Mabalin nga adda maputot. Ndem no ada mang saludsod iti umno, mangkita iti luga, ken makawat iti posibilidad nga ti umuna ti suspect sa ket saan ipudno. Agbalin ay nalawag ti amin, ti bodega ni Madam Fay ket naghugi ka simbolo ti progreso iti barangay. Nagbalin iti apagbiit e pagtaudan ti suspetsa, ket nasolbar ay ti mismo e pagtalekan iti trabahador tinaylasin iti video. Ti wedding ring ni Pamela ket naghugi iti simple e panangikat bayat ti panaglaba, nagbalin iti panagdandanad no adda nangala, ket nasarakan iti pagapapunan ni Martinez. Duwad problema dakel ti epekto iti rikna, nem ti solusyon ket nagapo iti simple ipanangkita iti ebidensya. Ket isu siguro ti kapatden ibilin manipod kadagitoy pasama. Saan ipagbalinan ti suspect sa ikas lapud no sakbay imaamu anti amin. Tanoda duma, ti tao ay kunam posible ikawatan ket inosente, ti tao met pagtalakam ti mabalin ay nangaramid iti saan ay nasaya. Ken no dumapay, awan pulos ti tao ay nangala, adala ang makulit ay bilet ay naaliw iti sumisilap isingsing. Iti barangay ni Kapitan Enteng, kaslakanayan nga ada baset ni komedya uray ada problema. Ngem saan nga awan kay papanana dagiti panagtatawa. Ti kinakulit dagiti karakter, ti panagsisinabatda, ti panagpaspas nak dagiti daduma, ken ti panaganad ni Kapitan ti mangipakita iti may sa pamilyar eladawan ti komunidad.
ado ti adsao, ado ti mangted iti opinion. Nem masapul pailaeng ti may sa imang ibaga, kitaan tayo maumuna no anya ti pudno. Ket iti duay pagkakataon, dayta mismo ti nangisalakan iti sitwasyon. Saan ay milagro, saan eswerte lain, no diket panatsukimat sakbay ti panahukom. Iti bodega, na isalakan ti nagandag iti taga-barangay manipod iti saan ay naingkalintagan ipanagpabason. Iti bala ni Pamela, na isalakan ti pamilya manipod iti mabalin ipanagsususpet sa gapu iti napukaw di wedding ring. Ket ni Martinez, ti bilet e pagitlamuan iti rugi, isupay tinadted iti pinakanakakatawa di twist iti maikadwa et kaso, no ada nga rod mapukaw, saan ikanayon et ti kapigsaan as suspect sa ti iso, pudno. No ada problema, saan ikanayon et ti kapaspasan as sumbat ti iso, umno. Ti kinaembag ti panagimbestiga ni Kapitan Enten ket adda iti kinapasyensya na mangbugnos iti detalya, mangbirok iti pagilasinan, ken mangipalubos iti ebidensya na iso ti maniturong iti resulta, ket iti panagpatinggadag itoes duay pasama, agtalinad ti may saina lawag ipanunot. Ti talek ket napateg, nem masapul kaduaen na ti kinamanakem ken panangusisa. Ti panagputot ket naturan no adda mapukaw, nem saan na iso ti rombeng imaniturong iti pananghukom. Tano umuna ti baso sakbay ti ebidensya, mabalin ay ti inosente ti masaptan. Ndiyam no umuna ti panatsukimat, mabalin ay maamuan ti pudno, maisugli ti nawala, ken maisalakan pa'y ti relasyon dagiti tatao. Ket dayta ti na ipakita ni Kapitan Enteng, iti may sa ibarangay nga adda negosyo, sismis, kulkuli sa problema. Makulit ay bilit ken napategi singsing, saan da amin ay misteryo ket masapul, pagbalinan, dakel a drama. No ada na lawag ipanunot, panagkita iti detalya, ken kinaandor ay mangbirok iti pudno, uray ti sako ti mais ay napukaw iti rabi wenno wedding ring ina ipan iti pagapapunan ti bilit, ada met laeng dalantap no masolba.